wabarakatuh. Nah, kita mancing lagi di KENADINE FISHING. Teman kita datang lagi tuh satu. Pagi banget deh. Nah, inilah suasananya. Lapak masih lapak yang sama, kita coba umpan yang beda. Semoga jos. Teman kita mau bikin kue apa mau bikin umpan? Tangan sampai belepotan. Mancing sama Om Tony. Yayan. Egi, dadah Gi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mancing di pemancingan Naga Tirta, tepatnya di Bekasi ya. Nah, ini pelangnya nih. Ini jalannya luas, buat yang mau bawa mobil, bawa bis bisa nih. Nih lokasinya teman-teman nih. Cakep tempatnya. Udah banyak yang datang.
pelampungnya hilang. Nggak ada ikannya, Pak. Kita kasih tetangga, oke? Let's go. Ya. Masih dulu, masih. Mati dulu. Nggak apa-apa. Masih kan hidup. Udah mati kok. Masih itu. Capek. Capek. Mau deh.